Snăn alum kơkuh jih jang găp djuê pul lĕ ƀing găp khăp iêng găp dôk đih mơ̆ sang đung săp blŭ Jrai New Free dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan. Snăn găp djuê pul ah, hrơi anai drei ƀuh tar ƀuôn êlan, tar pưk sang anak Đêga dăp ngui či čang Yuăn klin tuh ling khan, dai mơ̆ yua. Ƀu ƀuôn sang kâo msĕ mơh. Tuh ling khan anai, mă êdeh anak Đêga či čang tơđĭ. Hơbrơñ lač êdeh phŭt phŭt anai. Dŏ êdeh Honda. Mă mơ̆ lŏ ƀiă ôh. Đŭ sa čô lĕ 3 triệu, 4 triệu. Snăn yơh ƀuh sa klei ênguôt. Snăn, anăn jing klei kơ mă êdeh. Bi Yuăn lĕ ñu pŏk ƀô̆ khẩu trang ñu brei đe nao. Bi đe lĕ ñu mă. Ñu đŭ dŭm čô đŭ yơh. 4 5 triệu yơh. Mơ̆ mâo prăk ôh đa čĭ mdê, đa čĭ ŭn, đa čĭ êmô yơh. Brei kơ knŭk kna Yuăn klin ih mĭn lăng. Ƀah knap lĕ, ƀah mñai lĕ, ƀah mơ̆ mâo lĕ. Ya gơ̆ kbưi hĭ êdeh gơ̆ đĭ anăn, đĭ êdeh anăn nao ba msĕ si anak gơ̆ hlăm sang hră mơ̆ng anăn. Ƀôdah tăt anak gơ̆ nao sang hră ñu mă mtam yơh ti lăn. Mơ̆ lŏ kbưi ôh hŏ sang gơ̆ dôk anăn 300-400 mét dŭm anăn yơh. Ih ƀuh yơh. Snăn ênguôt snăk. Snăn jih klei anăn hrơi anai ling khan lu mơh. Ƀuôn Dhă Prŏng tuh khan mơh. Ƀuôn Čư̆ Rơnia tuh khan mơh. Ƀuôn Mleo tuh khan mơh. Ƀuôn Mrăng Prŏng tuh khan mơh. Ƀuôn msĕ si dŏ ƀuôn Puăn tuh khan mơh. Leh ƀuôn Êjung tuh khan mơh. Sa Ea Tiêu, Ea Tur, Ba Jai anôk bi blah anăn. Snăn yơh. Anăn kâo ƀuh hlăm ƀuôn sang kâo, knŭk kna Yuăn klin hrơi anai, Yuăn klin rŭng răng mơai yơh. Ti Dak Lak anăn dih. Bi ih msĕ si ti Krông Pa dih, ti Gia Lai si ngă, ih ƀuh ƀuôn sang ih, hrơi anai Yuăn klin. Si ñu ngă. Hrup anăn mơ̆n yơh. Ƀơ tring kâo ti gah Krông Pa ti. Krông Pa anăn mơ̆ mơ̆n hrơi anăn lĕ. Ơi anăn lĕ ƀuôn Tơkhă ñu. Ñu gọi điện thoại kâo anôk, nik kâo djă hră. Hră anôk, hră mơi, hră mơi. 2017 anăn. Ngày 28 tháng 12. Anôk hră mơi kâo djă lah. Anai ñu gọi rai ñu lač anai. Anai ngă hiam drơi jăn suaih pral mơ̆, anăn ñu lač. Kâo lač hiam mơ̆n. Anai ñu lač anai, anai Yuăn tuh rai Yuăn yơh ƀơi anai anai. Anăn. Kâo lač, ơ, anăn lĕ. Tơ tuh anai ti ih lač tơ arăng kơ anai arăng gơ̆m ngă lĕ. Anăn kâo kơ lač. Tơm kâo lač anai kâo lač. Ti ih lač tơ kâo lĕ Yuăn tuh rai, ƀing Yuăn tuh rai, ƀing ñu ƀơi anai anăn. Tơ anai ngă ƀuôn sang pơčah hma lĕ ñu mă krư̆ lĕ. Anăn kâo lač. Leh anăn dơ̆ng ƀuôn sang ta anôk đĭ dih klŏng lăn lĕ ñu thâo lĕ. Tơ anai ñu mơ̆ng miền Bắc tơ anai trŭn ƀơi lăn ala ta tuh anai Yuăn ñu lĕ tao lĕ. Ih ƀuh yơh tơlơi ñu ngă, anăn kâo lač. Anăn rơngot mơ̆n kơ ƀuôn sang ta. Kơ jing tơmơ̆n anôk kơnang mơ̆n, kơ mjang hrơi mơnai mơ̆n. Samơ̆ mjang hrơi pơtah anai ta ngă. Ta dơ̆ ta mthơr đĭ, ta mdah đĭ. Rơkâo kơ arăng lĕ čang kơ mkra mjing đing brơi kơ ta. Mơ̆ tơlơi tơm dơ̆ tơm đơr. Tơ̆ng ta anai ta lĕ. Tơlơi Yuăn rŭng anăn. Ta tơmơ̆ tơm anăn sua lăn hma ñu ôh. Ñu hrơi pơtah anăn tuh hrơi anăn. Ñu dăp anôk dram gơnam ta. Hrơi mă ană ƀuôn sang ta, mă ŭn nŭ kơbao ta. Anăn mă. Mơ̆ đưm đă rah hlâo keo ta, mah ta, mtao ta, čuah ta. Ñu mă abih leh. Pô mơnuih mơnam ta ñu sĭ abih leh. Anăn ñu ngă tơ anai, ñu tuh anăn Yuăn ñu dơ̆ng. Anăn tuh anăn Yuăn ñu anai. Ñu dôk ƀơi hlâo, hlâo dih, ta ƀơi anăp, ƀơi anăp, ƀơi anăp dih ñu čơkăn abih. Đa ñu tuh jrao sĭt. Đa ñu tuh anôk lu yơh. Anăn ñu ngă. Đa anôk jrao ƀu brŭ đa hơi. Anai kâo mơ̆ tô kâo lĕ, lu mơ̆ kâo dôk pơmĭn kơsem. Anai ta lĕ hơdrơi ruai anăn. Ruai hăng kơmrot, kơmrot kơ hiam kơmrot kơ. Hnai kơ. Sĭt hnai lĕ, ñu hiam lĕ. Ñu brơi ƀơ̆ng huă ñu lĕ. Yua kơ jrep mnga, ƀơ̆ng mngơi. Hnai anăn hŏ. Pô kơmrot. Pô anôk ruai. Ruai eh tŭ, mơnơ̆ng ƀu brŭ tŭ. Anôk mơnơ̆ng đen djăp, mơnơ̆ng mta anôk sat ƀat nao jih, mơnuih djai tŭ, ñu găm abih ruai, mơnơ̆ng sat anăn. Tơdah ñu găm ih, ñu kơčoč anăn hlăt ñu ƀơi ih. Ih ƀuh yơh Yuăn anăn msĕ mơ̆. Anăn ñu dôk ƀơi ih. Ñu nao ƀơi ih hrăp ñu dôk tơm ih anăn, ñu tuh anăn djah. Tuh anăn ih brŭ. Anăn, hrup msĕ hăng ruai ih ƀuh kơ. Ƀu mâo lŏm dê. Yuăn klin anai. Yuăn klin anai nao pơrai abih dram gơnam hlô mơnơ̆ng kăn areng ih, čư̆ čhiăng kơ mtao ih, anăk mơnuih mơnam, anăk tơm drai. Anăn lĕ ƀing hưp ham anăn. Hră pơhiăp Ơi Adai lĕ ƀing hưp ham dram gơnam anôk pơ̆k sang đang hma arăng, anăk mơnê dam, anăk mơnê rơkơi arăng. Ƀing Yuăn klin anai. Ƀing anăn ƀing hưp ham. Anăn ƀing hưp ham, ƀing mă lăn hma, lăn hma ih djuh ta. Krư̆ pơdjai anăk dra, anăk dam arăng. Sĭ čar anai, sĭ čar adih. Mă hlô mơnơ̆ng kơ mtao arăng. Mơnuih ƀuôn sang arăng ñu ƀu djai. Djai abih, ih ƀuh yơh. Lăn ala ih djuh arăng ñu mă kơ ñu. Ñu mă kơ ñu. Mă anai lĕ anăn dơ̆ng, ñu mă tơlơi djŏ anôk tan lĕ. Tlă mơ̆ng kông tĕ dih. Mă tơlơi soh ñu anăn dlăm nao brơi kơ ta, ih ƀuh yơh. Ñu dŏ mơ̆ krư̆ ta, ñu dŏ mơ̆ pơdjai ta. Tui ta hmâo tơm ngă sang krư̆ lĕ, krư̆ ñu lĕ. Tui ta hmâo ngă anŏ đền jưk jưk ñu lĕ. Tui ta hmâo ngă sang să mơi ñu lĕ. Ñu hơi djă hmâo hră kĭ, ta ƀu kĭ ñu pơkĭ brơi ƀuh yơh. Tơlơi ñu ngă, tơlơi anŭn ta kwưh dua hơkâo abih bang met wa khŏm tuan čar Mi čar Prang. Wơ̆t ala čar tơp ngơ dih. Đăm lĕ put ñu ôh. Dua tlâo dơ̆ng. Hmâo mơ̆ tơm brơi tơm dih ta ƀuh mơ̆ sa čô. Mă anŏ anăk čơreh ƀe ta mơ̆ đĭ ƀơi quốc tế dih. Ngă mơdơ̆ng brơi. Ơi Thung. Ih ƀuh yơh, tơlơi ñu pơhiăp anai kơ thâo găl lĕ. Samơ̆ arăng kơtoi sem ƀe yơh, arăng thâo ƀe yơh. Arăng ka ƀu mă pô klă anŭn. Triu klă anŭn. Anai gơ̆ anăk triu ƀu ñu tơm triu gơ̆ djŏ hĭ jrao arăng laih. Ƀơ̆ng hĭ prăk arăng laih. Cộng sản pơmŭt hĭ jrao laih. Djŏ ƀa laih. Djŏ ƀa laih, jrao ƀa, djŏ thŭk čuăt laih. Ka djai yơh. Djŏ thŭk čuăt laih, ƀĕ djai yơh ñu anŭn. Lŏ dua arăng ƀu lui mơ̆n lah, arăng djai mơ̆n ñu. Snăn jih jang tơlơi anŭn drơi ƀuh ih. Sa tơlơi huĭ hyưt ning ih ngŭt kơ djuai ana drơi. Ƀiădah, abih hrơi anai lĕ, arăng laĭ tơlơi mơ̆ kơ Yuan klin anai. Brơi ih pơpŭ kơ anăk Đêga či čang jing mơnuih pô lăn ih. Arăng phat kơđi sĕ sĕ lač anŭn. Ñu dưm Y Thông tăm tơ anŭn ñu. Y Thông lač người bản địa mơ̆ hmâo ôh. Msĕ si mơnuih thuộc địa hmâo ñu lač. Ih ƀuh yơh. Ñu mơ̆ pơtô anŭn. Cộng sản mơ̆ pơtô. Bản địa mơ̆ hmâo, thuộc địa mơ̆ hmâo. Ƀiădah mơ̆ hmâo bản địa ñu tlaih hmâo lăn ih ñu. Ƀơi lač jăn drơi mơ̆ hmâo mơnuih bản địa. Pơ ñu hmâo ñu lač, ƀĭ bản địa ñu lăn ñu ti Hà Nội ñu. Ih ƀuh yơh. Ơ lah. Ƀĭ lăn drơi lĕ ti Dak Lak yơh, ih ti Gia Lai yơh. Ƀiă ta lĕ lăn ñu, ñu lač mơ̆ hmâo ôh, ƀĭ arăng pĭ anŭn ƀuôn Mai Thuột lĕ anŭn. Ƀuôn drơi anŭn. Ƀuôn drơi. Drơi pĭ anŭn anŭn Đêga drơi anŭn. Plơi Kô anŭn, ta anŭn, Jrai anŭn. 1882, 42 ƀuh yơh. Sui sin lĕ arăng pĭ anŭn. Hŏng anai anŭn giăm 300 thŭn laih, tơlơi pĭ anŭn. Ƀuh yơh. Snăn yơh, sĕ lĕ Plơi Kô lĕ tơlơi Jrai anŭn. Tơlơi Mnhar anŭn. Dak Lak anŭn, Êđê anŭn, ih ƀuh yơh. Anŭn ñu pia tơlơi dưi lăn hrah kơnah ñu čar Đêga ƀuh yơh. Ană čư̆ Jŭ anai, čư̆ Bah anai, čư̆ Yang Lăng, Yang Gri anai, Yang Hăn anai, čư̆ Êbur anai, čư̆ Gar anai, čư̆ Duôn anai, ih ƀuh yơh. Čư̆ Trol. Anŭn yơh jing lăn Bah yơh. Snăn yơh jih jang tơlơi anŭn. Hrơi anai, arăng lač laih kơ ñu. Brơi pơkra ñu pia hơdăng djuai ana. Hòa giải dân tộc ñu tŭ ư yơh. Ƀing ñu tŭ ư anŭn mơ̆ mdê ôh, kâo tŭm lač laih hơwai mă lư. Ñu ba msĕ si Thông anŭn mơ̆ gơ̆, tĭng kơ ñu anŭn. Blŭ brơi tơlơi ñu čang. Blŭ brơi tơlơi ñu čang. Tơdah mơ̆ blŭ sĕ snăn wĭt ñu čiêm ƀai gơ̆, gơ̆ blŭ snăn yơh, gơ̆ ƀing sao hŏng phung aduôn ai. Ƀuh yơh, ñu dưm yơh. Ƀiădah, tơdah snăn lĕ, arăng mơ̆ lŏ blŭ lu ôh, ñu arăng nao tơlơi hlơr yơh jing. Snăn ñu huĭ mơ̆. Nao kơ tơlơi hlơr anŭn ñu huĭ kơ tơlơi djai, djuai ana čô anak ñu. Ñu mơ̆ lŏ čang kơ tơlơi djai, bắt buộc ñu kra kơđi. Phat kơđi, ih ƀuh yơh. Msĕ snăn. Snăn kơh kra kơđi, phat kơđi, snăn kơh arăng srăng tŭ ư, laih kra kơđi, phat kơđi anai tơlơi ñu ƀu djai drơi. Dơ̆ng mơ̆ng thŭn 1975, hlŏng truh hrơi mlam anai. Ñu khŏm chấp nhận, laih ñu khŏm ư, ñu pia đa nguyên đa đảng, snăn kơh drơi, pơwĭt lăn drơi, čar drơi, ala drơi ƀuh yơh. Ñu wĭt kơ ñu. Msĕ snăn, snăn kơh arăng srăng tŭ ư kơ anăp anai msĕ snăn. Kơ yua yơh ngă, sui lĕ ñu dŏ ƀing djai drơi, sui lĕ ñu dŏ plah mă lăn ala djuh drơi, sui lĕ. Msĕ si ih lač ƀuôn sang ih anŭn ƀuh yơh. Đĭ ih deh phiơr sĕ ƀa ja lĕ. Dar, dah ƀuh hma. Dah hrơi anai lĕ tuh anai Yuan yơh. Anai săn anai yơh. Ñu mkă lăn lah anŭn lah. Lĕ hrơi anai ñu lĕ tuh Yuan yơh. Ƀơi đe drơi jah mơ̆ brơi, anŭn mơ̆ brơi yơh. Nô kăm ñu lĕ ƀuh yơh. Hrơi anai lĕ tuh Yuan yơh. Anai, anŭn yơh, drơi ƀuh tơlơi ñu kơtư̆ juă rõ ràng ƀuh yơh. Anai, snăn. Ƀing drơi lĕ ñu ƀing djai, ƀiădah lăn drơi yơh, yă lăn ñu deh. Anŭn yơh hrơi anai arăng mơ̆ lŏ ư ôh. Anŭn jih jang tơlơi anŭn ñu pia. Hrơi anai arăng ih muh kơ mă đĭ. Snăn tơlơi ih blŭ, arăng lač, arăng čang tlao. Si ngă čang tlao. Jing lĕ mơnuih pô lăn anŭn ñu lač lĕ mơnuih thuộc địa. Ƀuh yơh, thuộc địa Prăng, jing Prăng iâu ba tơ ñu. Ñu dŏ kơ anai jing Prăng đuaĭ wĭt laih, pô anŭn ñu hlŏng suôt mbĭt hŏ Prăng mơ̆. Snăn yơh ƀuh mơ̆ mŏk lĕ găl ôh. Bơ ñu lĕ, arăng yap ñu thuộc địa ti miền Bắc ti ñu, Yuan, dơ̆ng mơ̆ ti ñu xuất phát. Ƀơi đe drơi lĕ gŏk gơ̆ ti cao nguyên yơh drơi ti. Trung phần cao nguyên yơh. Ƀing kơmhe krŏm tĭng kơ miền Nam. Ƀing Ninh Thuận, Bình Thuận lĕ anŭn jing phung Čam gơ̆. Ih ƀuh yơh. Snăn 53 djuai ana. Ñu ăt mơnuih pô lăn mơ̆, cộng sản ăt mơnuih pô lăn, snăn arăng čang brơi mtăp đơ. Ƀing ñu lač mơ̆ mâo. Ñu mơnuih pô lăn ñu miền Bắc ti ñu lah. Ơ lah. Ta anăk Jrai anăk Đêga ta lĕ lăn ala tơm ngư ta ta. Ơ lah. Snăn yơh, jih jang tơlơi ñu ngă anŭn drơi ƀuh mơ̆ mâo tơlơi mđơr ôh. Mơ̆ mâo tơlơi djŏ ôh. Hrơi anai hlăm ƀuôn sang kâo tim drak dih. Đĭ ih deh gang đŭ 3 triệu, 5 triệu. Ih ƀuh yơh. Ƀiă ih dih lĕ 1 triệu mkrah. Snăn yơh, digơ̆ lač rŭng răng ih dih, Yuăn mâo mă ôh mtam. Ih dih Yuăn mâo mă, ai anăn lah, ih ñu mă. Snăn yơh si ih thâo lŏ hơdip hŏ ñu. Anăn djŏ yơh mơ̆n dih kơkung er mlam aka nao mơnah yơh. Mơnah yơh. Djŏ yơh. Mơnah yơh mlŏ dih gơ̆t ôh. Tơdah lŏn pưk hma ih lĕ, drei ƀuh leh. Ñu mâo brei ih ngă. Păt ih ngă pưk hma, ih ngă sang tơ mâo hŏ, čăm ih sang ih, ih ngă hma mă krư̆ ih. Bi ñu mtam, ñu mtam ih nao sĕ ƀuôn sang arăng nao ngă sang ngă ƀuôn yơh. Tuh Yuăn ñu, ih ƀuh yơh. Ngă ƀuôn sang mtam ih sĕ čăt mao, ih ƀuh yơh. Ti lăn ih lŏ hơdip, mơi lăn anăn yơh, hruê anei, Đêga drei dôk rŭng răng. Ñu ăt rŭng răng mơh, ñu huĭ kơ arăng blah. Anăn arăng srăng bi mkra. Ñu pia klei mkra hòa giải dân tộc drei kăp dlăng năm anei, ih ƀuh ñu. Snăn yơh măng mơi klei anei ñu truh sĭt, ñu nao sĭt jal. Tơdah ñu mâo truh lĕ, ñu lŏ dih ñu mtuh, drei thâo leh ƀuh ñu, arăng lač leh msĕ snăn. Snăn tơlơi mông jih leh, ih lŏ jưm dih. Dua ayŏng adơi bi mni lač jăk lu kăp đing hmư̆ sang đung asăp Jrai New Free dơ̆ng mơ̆ng ala čar Thái Lan adih lŏ sŭ dơ̆ng lač jăk lu.